Diolch am y croeso, Bob. Llithiau sy'n gartre, croeso i'r oedfa. Ac i ni wedi dod i addoli Duw. Y cwestiwn yw, pa Duw? Ych Duw chi neu niw i? A dwi ddim yn siarad yn enwadol o gwbl. Ond tybed faint o wahaniaethau sydd yn y Duw rydyn ni'n adnabod. Falle mae ma'n wahaniaethau ydyn nhw. Falle bod nhw'n wahaniaethau sylfaenol. Ond dyna byddwn ni yn ei ystyried fo'n gilydd yma'r bore yma. Y Duw y deithon ni ynghyd i'w addoli. Gadwch i ni gydweddio. O Dduw Tad, diolch i ti am gael cyfarfod yma yn y crwys y bore yma. Diolch i ti am bawb sydd yn ymuno â ni o'i cartrefi. Ymhell ac agos, diolch i ti, dy fod ti bresennol lle bynnag yma i galw arna ti bod. A thfod ti mor agos ato ni, fel all fod yna'n calon le i neb ond ti, ac yn ni'n gweddio arglwydd ar y ti dy ddatguddio dy hun i ni. Nid o'r newydd, ond dy ddatguddio hun eto i ni sydd yn dyddoli, yn plygu yn ostyngedig ger dy bron, ac yn diolch i ti am ein cynnal. Arwain ni felly yn yr oedfa hon. A madda i ni bob diffyg a phob rhwystyr. A ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant dy fab a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, mae Bob wedi rhoi rhybudd i chi sydd yn gwylio gartre i hel eich caneuon ffydd ar gyfer yr emyn cyntaf. 113 yw'r rhif yn caneuon ffydd. Ac mae'r emyn yma yn dechrau Duw Abram molwch ef. Wel, pa fath o dduw yw Duw Abram? Abram oedd yn trigo ar y ddaear rhyw 2000 o flynyddoedd cyn geni Crist. Dyma i chi gyfnod yr aberthu hyd yn oed yr aberthu dynol. Ac ni'n gofyn pa mae'r emynydd yn hannog ni i ganu Duw Abram, molwch ef. Pa dduw yw hwnnw? Ond mae'r emyn yn fwy cyfansawdd na hynny, ond y Duw. Mae'r emyn yn sôn am y Duw sydd yn holl lluog, mae yn holl ddigonol, ac yn y pennill ola, Duw Abram am Duw unai byth heb dewi mwy. Dyna'r Duw i ni'n canu iddo agre'r mynydd gyda llaw. Un arall o feibion Sir Drefaldwyn, achos dwi'n y gyfrin hun fel y gwyddoch chi yn un o feibion Sir Drefaldwyn, ac o Sir Drefaldwyn hefyd roedd Thomas Oliver yn dod o Dregynon. Os ych chi'n gyfarwydd â plasti Gregynog yn Sir Drefaldwyn, wel mae Gregynog ym Mhentre Tregynon, ac oedd yno rhyw 200 o flynyddoedd yn ôl y deiau Thomas Oliver. Fe gollodd i'r ienin ifanc roedd yn fachgen ifanc ar drigaredd eraill felly, yn am blentyn am ddifad yn llythrenol felly. Fe prentisiwyd i fod yn grydd. Doedd o ddim dyn busnes, fan bynnag o grydd ac o grefftwr oedd o. Fe aeth i ddyledion. Ac fe symudodd o Sir Drefaldwyn i Orllewin Lloegr i barhau a'i grefft fel crydd. A thra roedd yn Orllewin Lloegr, fe glywed George Whitfield yn pregethu, fe ddaeth ei gyswllt y John Wesley. Ac i chi eto, bydd yn mynd rhyw dro drwy Sir Drefaldwyn a thrwy Llanidloes. Dych chi'n gwybod am y neuadd sydd yng nghanol y stryd yn Llanidloes? Wel, ar un gornel y neuadd yna, os byddwch chi'n oedi yn y dre, a mae yna garreg
ac ar y garreg honno fe safodd John Wesley I draddodi pregaeth pan oedd yn teardaeth yn Sir Drefaldwyn. Wel, dyna ni rhywfaint o gefndir yr emynydd a rhywfaint o gefndir yr emyn. Felly gadwch i ni gyd ganu, Duw Abram, molwch ef, yr holl alluog ddiw, yr hen ddihenydd, brenin nef, Duw cariad yw. Yr emyn cyntaf. Yn wir o benod ola, Efengyl Mathew ac adnodau olaf y benod honno. Aeth yr un disgybl ar ddeg I Galilea, i'r mynydd lle trefnodd Iesu I fod. A phan welsant ef, a ddolasant ef, bod rhai yn amau. Daeth Iesu atynt y llefaru wrthynt troddwyd I mi meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Ewch gan hynny, a gwnewch disgyblion o'r holl genhedloedd. Gan I bedyddio hwy yn enw y Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân, a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais I chwi. Ac yn awr yr wy fi gyda chwi bob amser, hyd ddiwedd y byd.
Iesu felly yn gorchymyn i'w ddisgyblion ar ôl y croeshoelio, ar ôl yr atgyfodiad, yn gorchymyn i'r disgyblion yma i fynd i gyhoeddi Duw i'r holl fyd. Ac mae'r Duw hwnnw'n datblygu, ydyw e? Nid yr un Duw yw Duw Abram a'r Duw i ni'n addoli yn y crwys y bore yma. Mae yna ganrifoedd o ddatblygiad wedi bod yn datblygiad yr Eglwys, yn datblygiad yn syniadau personol ni am y diwdod. Ond mae yna elfennau lle mae Crist yn dal i orchymyn i ninnau sydd yma'n bresennol bore yma chithau yn eich cartrefi i wasanaethu Duw ym mhob modd. Y Duw sydd yn ei ddatguddio ei hun. Y Duw sydd yn ei ddatgelu ei hun mewn gwahanol foddau a dulliau a phersonau. Ac ni'n mynd i droi at Dduw nawr mewn gweddi. O Dduw, ein dirgelwch. Ti sy'n ein dwyn i bywyd. Yn ein galw ni i ryddid. Yn symud rhyngom ni mewn cariad. Gad i ni yn y fath fodd ymuno yn nawns y drindod. Fel y bydd ddim bywydau dadleisio di yn awr a byth bythoedd. Gwared ni rhag ein gwendidau. Y tad sydd drosom. Y gwaredwr sydd oddi tanom. Yr ysbryd sydd o'n cwmpas. Rwy ti yn deilwng o'n mawl. Dad trygwyddol a chreuwr y byd. Rwy ti'n deilwng o'n mawl ar glwydd Iesu a ymwelodd ar ddeiar i ddatguddio cariad y tad. Rwy ti yn deilwng o'n mawl, yr ysbryd sydd yn ein galw i waith dy eglwys. Ac fe ddiolch wedi ti am waith dy eglwys yma yn ein prif ddinas. I ni'n diolch i ti am bob eglwys a bob mudiad sydd yn gweithio gyda'r difreintiedig, gyda'r bregus yn ein cymdeithas. Yn ein helpu ni i wynebu anghyfartaledd y gymuned a thlodi unigolion. I ni'n diolch i ti am roi nerth i weithwyr a chefnogwyr dy eglwys, sy'n helpu pobl i gymryd cyfrifoldeb am ei bywyd ei hun, ac i weithio tuag at sicrhau agweddau cadarnhaol i'w bywyd. Trygwyddol dad, arglwydd Iesu, ysbryd gan Duw, rwy ti yn deilwng o'n mawl, yn nawr ac yn oes oesoedd. A gadewch i ni nawr gyda'n gilydd yma yn y capel a chartre, gyd-adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteier den, deled y denas, meled y wyllus, meis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw yng ngharad beunyddion, a maddau ni yn dyledion, fel y myddau ninnau i'n tyledwyd, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwaren i'r can trwg, pan i seiddo tîm y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Amen. Yr ail emyn yw rhif 14 yn Caneuon Ffydd, i chi sydd yn dilyn Caneuon Ffydd. Y dôn yw'r hen ganfed. A'r emynydd yw gwyllt y mynydd. Ac yma hwnna'n ffug enw anhebygol iawn, rhywbeth i emynydd, gwyllt y mynydd, William Hugh Evans oedd ei enw iawn.
ac roedd yn weinidog gyda'r Wesleyaid ac wedi ei aeddfagu yn y gogledd ddwyrain yn ardal y Fflint. 14 yw'r hif, yr ail emyn sydd yn y Crwys, a ddolwn ddiw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr. Y tri yn un a'r un yn dri yw'r arglwydd a ddolwn ni, yr ail emyn. cymal o un adnod, o un benod yn y Beibl y gallai gymryd yn destun oherwydd mawl i Dduw yw'n thema ni. Dod ynghyd i ni wedi wneud i foliannu Duw, i ddatgan mawl i Dduw, i ddiolch i Dduw. Yr cwestiwn y fynwyd ar y dechrau yn y bleision a thafod yn y boch i ryw raddau oedd pa Dduw yw hwnnw? A'r un yw Duw pob un ohono ni sydd yn bresennol a chithau sydd yn gwylio gartre, a'r un Duw sydd. A'r un Duw y mae'r emynwyr yn gyfeirio ato ac i ni'n canu clod i Dduw trwy ganu geiriau'r emynwyr rai yn dyddio nôl gan rifoedd i'r Duw sydd yn bresennol heddiw. Ac fe gawn ni weld cyn 10 o'r gloch heno a oes na Dduw a'i beidio. Siwn ni'n adnabod person.
i roi mawl i rhywun, mae rhaid i chi fod yn adnabod y person hwnnw. Sut i ni yn adnabod? Sut i chi, Andrew? Sut i chi nabod Duw? Nawr, mae'n nabod pobl sydd o'n gwmpas ni, ac mae'n hyfryd cael gwahoddiad i bwlpid bore yma. Dwi ddim wedi bod mewn pwlpid dwi ddim wedi cyfri'n union, ond ddelen ni 19 mis bellach. Mae hon yn grefft newydd bron i mi. A dwi'n ddiolchgar tu hwnt am gael dod i lew addoliad ac i gyfarfod a chynulleidfa wyneb yn wyneb. A pan oeddwn ni'n sôn am bobl, ac yn aml iawn mae'r rhaid marw yn ei arch parch yw i, yn y byd sydd ohoni'n aml. O fynd glod fydd farw. Ond pan i ni eisiau hyd yn sôn am rywun, ni'n gallu dweud, wel, chi'n cofio, oedden nhw'n dod i'r drws, yn dod yn ffyddlon iawn ar un adeg, ac oedden nhw'n eistedd tu ar chwith fan draw, a oedd hi'n person lluniaidd, oedd hi'n eitha tal, os cofiwch chi, gwallt cochlyd byr, chi'n cofio? Ond ni welodd neb Dduw erioed. Ni welodd neb Dduw erioed. Ac eto, ni'n addoli Duw. Ac wedi datblygu o'r oesoedd cyntedig hynny, pan oedd yna aml dduwiaeth. Roedd Duw ym mhopeth, Duw ym mhobman. Roedd Duw yn y storm, roedd Duw yn y cwmwl, roedd Duw yn y coed, roedd Duw yn yr anifail, roedd Duw yn y deryn. A'r rheini'r adar uchaf i cloch, mwyaf i maint, yr anifeiliaid, oedd yn cadw mwy o sŵn ac yn creu dychryn, pethau oedd yn creu ofn oedd y diwiau, ond nid yn y byd aml ddiwiol hwnnw. Dwi ddim yn sôn am aml ddiwiaeth bore yma, ni wedi datblygu dros y canrifoedd, oddi wrth y syniad o aml ddiwiaeth lle mae Duw ym mhopeth ac ym mhobman. Yn raddol mae'r ddynoliaeth ac yn sicr mae'r Eglwys Gristnogol wedi datblygu'r syniad o un Duw sydd. A dyna rhywbeth i ni gyd yn gytun arno. Un Duw sydd. Ond mae'r Duw hwnnw yn ei ddatguddio ei hun i wahanol bobl mewn gwahanol ffyrdd a thrwy wahanol foddau ac yn wir trwy wahanol bersonau. Achos i ni wedi symud oddi wrth y Duw Abraham y dechreuon ni yn ei foli yn yr emyn cyntaf. I ni wedi symud o'r Duw oedd yn disgwyl i ni aberthu hyd yn oed aberth dynol i fwyn. I ni wedi datblygu o'r syniad yna ac yn arbennig felly wedi i'r arglwydd Iesu ddod i'r ddaear i ddeall mae Duw cariad yw'r Duw yr un i ni addoli. Ac mae'r elfen honno yn perthyn i bob haen o'r diwdod sydd yn bresennol yn yr oedfa yma bore yma. Duw cariad yna'r adnod dysgon ni pan oedden ni ddim o beth. Duw cariad yw. Cariad yw Duw. Ac fe daeth Iesu i'r ddaear i datguddio hynny. Duw yn anfon i fab ei hun i'r ddaear mwyn i bobl ddeall yn well pa fath un yw Duw. Ac mae'r arglwydd Iesu yn gyson yn ystod ei bywyd yn mynegu y profiad yna o'r cariad sydd yn maddau pechodau. Ac fe fydden ni'n dadle, os mae dyna'r gair priodol y bore yma, mae'r rhinwedd y dwyfol yw'r gallu i faddau pechod. Fedrwn ni ddim maddau pechodau pobl. Oherwydd pechaduriad i ni'n hunain. Mae y tu hwnt i'n gallu ni fe allwn ni dosturio. Ond fedrwn ni ddim maddau pechod fel mae Duw yn gallu maddau i'r pechadur i bechod. Rhodd ddynol yw hi. Enw arall arno yw trigaredd.
trigaredd Duw. Fedrwn ni ddim trigarhau. Dwi'n gwybod fod yna Samaritan trigarog yn yn ysgrythyr ni. Ond tybed a'i camddefnydd yw hynny. O'r hyn sydd yn ei fewn ni'n gallu ni ddynion, merched yn gytun, i dostyrio wrth rhywun. I weld y gorau yn nhw'r holl bethau rhinweddol hynny, ond fedrwn ni ddim trigarhau. Rhoddwybol yw hi, i faddau i bechadur i bechod, oherwydd ry ni ar yr un tir ar bechadur. I ni eisiau rhywun sydd yn uwch i fedru maddau pechod, i drigarhau wrth bechadur. A dyna'r Duw rydyn ni'n dod i'w addoli bore yma, yw Duw sydd yn trigarhau wrth ni. Yn gweld yn gwendidau ni, ond ein gwendidau ni, ein beiau, ein pechodau, mae ein caru ni, yn maddau i ni ein gwendidau. Ac fe anfonodd ei fab, ei unig anedig fab i'r ddeiar, i dystio dros hynny, i fod yn enghraifft i'r ddynolryw roedd e'n byw yn ei plith ar un adeg. Uwch popeth arall, mae cariad i'w Duw. Ond wrth gwrs, fedrodd y byd i cefn arno. Fedrodd i bobl i hun i cefn arno. Yr oedd yna rai oedd i fewn i'r wlad lle maged, a lle fi'n gweinidogaethu ac yn pregethu ac yn gwneud gwirthiau, nad ydyn nhw ddim wedi deall mae hwn oedd mab Duw. A'i fod yn ddwybol, nid dyn da oedd Iesu, nage. I ni ddim yn sôn am ddyn da, i ni'n sôn am fab Duw, i ni'n sôn am un dwybol. Ac iddo'r rhinwedd yna i drigarhau wrth bechadur. Nid mod i'n sôn am ddau Dduw, y Duw a mab Duw, nid dau sydd yn sefyll ar wahân, hanfod y berthynas yw perffeithrwydd yr undod sydd rhwng y tad a'r mab. A dyna ni'n dechrau sôn am berthynas rhwng ni a Duw. Y berthynas rhwng y mab neu'r plant a'r tad. Yn un coleg ym Mangor, roedd yna gwmni drama da iawn yn y brifysgol. A fe ni'n ddigon ffodus i gael y dramodydd y Dr John Gwilym Jones i hun, ac fe ysgrifennodd drama ar gyfer y cwmni tra ro'n i yno, o'r enw y tad a'r mab, hwyrach o'r cwmni'r Crwys wedi chwarae hi. Perthynas rhwng tad a mab, fel mae'r teitl yn ei awgrymu, y tad a'r mab. Mae'r mab yn ei ieuenctid, yn ei lasoed, diniwed, gwbl diniwed. Mae'n syrthio mewn cariad am merch ifanc, ac mae'r tad ar un waith yn cymryd yn erbyn y berthynas. Ac mae'n gweld yr holl demtasiynau mae'r ferch yma yn mynd i ddwyn i fewn i fywyd i fab. Y mab, Gwyn yw enw'r mab yn y drama, ac mae'r enw wedi ddewis wrth gwrs. Gwyn, sanctaidd, pur, dilychwyn, dibechod. Sef yr hyn yw Duw. Wedi dweud pechaduriad i ni felly yn edrych at y dibechod i faddau ein gwendidau a'n pechodau. I ni'n edrych at y dibechod i drigarhau wrtho ni yn ein gwendidau. Ond yw'r tad yma yn y ddrama, a ffug wrth gwrs yw'r cymeriadau. Sefyllfa ffug yw sefyllfa'r ddrama. Mae'r tad yn cymryd arno ei hun i geisio gwarchod i fab rhag y demtasiwn fawr yma yn gweld y ferch ifanc ddeniadol yma yn dwyn i mewn i'w fywyd. Ac yn y diwedd, mae'n gweithredu yn y fath fodd erchyll nes fod bywyd yn cael ei golli. Am ei fod yn warchodol. Wel, mae Duw yn warchodol drwy ei gariad. Mae Duw yn rhoi ni hefyd ryddid o'n ei Duw i syrthio i demtasiwn,
Mae hynny'n rhan o hanfod y Duw y deithio ni i'w foli a'i addoli yma y bore yma. Duw sydd yn maddau, Duw sydd yn rhoi i ni ryddid i weithredu, Duw sydd yn anfon ei fab ei hun. Gan wybod beth fydd yn digwydd i'r mab, ac mae'r mab ei hun yn gwybod beth fydd i'r ran. Fe allwn ni sôn wrthoch chi'n fyr iawn ac wrth fy'n hybio am berson arall y ces i gwmni am rai oriau yn gymharol ddiweddar. Ac roedd y berthynas rhwng fe a'i dad, wel, mi roedd yr holl sgwrs mewn gwirionedd yn agoriad llygad, a dweud y lleia i mi. Gŵr oedd wedi fagu yn y ddinas yma, roedd y ddau yn o'n i'n cyd-gerdded yng Ngheuad Llandaf, yn mynd i'r un dosbarth Cadw'n Heini. Ac yn ystod yr haf, mae'r sawl sydd yn rhedeg y dosbarth felly yn dweud, wel, byddwn ni ddim yn cwrdd yn y gampfa wrthos nesaf, ond chi sydd awydd mynd i gerdded, ewch i gwrdd â'ch gilydd ger gerddi Soffia ac ewch i gerdded y ceie. A dim ond dau ohonon ni oedd wedi troi lan. Ac felly, roedd hi'n sgwrs oedd yn para ychydig oriau. Ac yn agoriad llygad llwyr i mi, a fe sylweddolus yn fuan iawn, mae fy swyddogaeth i ar y daith ond oedd gwrando. Ar hwn yn tywallt i galon, oherwydd fod y berthynas ynddo fe a'i dad yn berthynas chwerw iawn. Bydde di fagu yn un o faestrefi clota'r ddinas hon, ac yn blentyn ifanc yn cael ei gymell i fynd allan i ladrata, i ddwyn. A jyst yn adre heb unrhyw beth yn ei boced, rhywbeth oedd e wedi ddwyn, oedd e'n cael ei guro'n dost gan y tad yma. Ac o'r herwydd, doedd gyda ge ddim parch o gwbl i'w dad, doedd gyda ge ddim parch i unrhyw un oedd ag unrhyw awdurdod system. Roedd e'n ddychryn dybygen i athrawon yn yr ysgol, oherwydd roedd yr athrawon yn symbol o awdurdod i hwn, ac roedd e'n gwrthwynebu awdurdod, unrhyw un drosto. Roedd e'n gwlffin o foi, ac fel y datblygodd e'n ddyn, roedd e'n ddyn cryf. Yr hyn sydd yn od ydy i rywun oedd wedi gwrthwynebu awdurdod ar yr aelwyd, awdurdod yn yr ysgol, awdurdod yn y gymdeithas. Roedd e'n herio pawb a phopeth, roedd e'n cyfadde ei hun i fod e wedi bod yn ddyn ifanc angry young man o ddifri. Nes iddo gael trawiad ar y galon. Ac o'n i bai am wasanaeth buan a thrylwyr a manwl eraill amdano, fydde fe ddim yn bod. Ond iddo fe, doedd yr hen Sam, nid yna enw, ond doedd e ddim yn bod eisoes, roedd e wedi darfod, pan gafodd e'r trawiad, roedd hwnnw, y dyn ifanc blin, heriol, roedd e wedi darfod. Ond yr oedd y person newydd wedi darganfod fod i fywyd drigaredd a chariad a maddeiant. Nid i fod yn sydyn wedi cael troedigaeth fel y cafodd Paul, dwi ddim yn credu bod e'n mynychu unrhyw gapel ag eglwys yn y ddinas hon. Ond perthynas rhwng tad a mab oedd wedi mynd o chwith. Mor bwysig ydy hi ni ddeall fod y berthynas rhwng Iesu a'i dad yn berthynas berffaith o undod perffaith rhwng tad a mab. Ac fe fydde'r mab yn fynych o'n i fydde, fel y gwyddon ni o'r ysgrythurau yn troi at ei dad mewn gweddi ac yn gweddio arno am ei arweiniad i gyngor a'i gariad. Ond wedi croeshoelio Iesu, wedi atgyfodiad, wedi'r esgyniad, beth wedyn? Wel, wedyn fe ddaeth y syniad o'r ysbryd glân. Ac mae hwn yn datblygiad pellach, ond i Duw yn hanes
dynoliaeth mewn perthynas a diwdod. Yr ysbryd sydd o'n cwmpas ni. Yr ysbryd anweladwy unwaith eto. Fe ddwedodd Iesu, roedd hwnna'n gwelodd i, a welodd y tad. Ydy ni mae'r berthynas weladwy yna'n bod. Ond wedi i Iesu ddyrchafu'r nefoedd, perthynas yw i nawr, y Duw yn ei ddatguddio ei hun i ni trwy'r ysbryd glân. Ac fe ddechreuodd hyn yn hanes yr Eglwys Hebreaidd Iddewig. Flynyddoedd lawer cyn Credolicea a chyngor Caergystennin a bethau felly yn y 4 ganrif, roedd hyn eisoes yn bod. Bod Duw wedi tywallt ei ysbryd ac roedd yr ysbryd yna, yr ysbryd yn llefaru, yr ysbryd yn caniatáu i ni lefaru. Yr ysbryd oedd yn cenhadu, yr ysbryd oedd yn gweinidogeithi, ac mor ddibynnol i ni, ond i de, ar yr ysbryd hwnnw sydd eto yn ddwybol. Ann Griffiths yn un o'i emynau'n sôn am ddwy natur mewn un person. A dyna i ni'n ei gael, ond i de, yn ein dealltwriaeth ni o Dduw, i ni'n deall fod yna natur wahanol. Nid personau ar wahân, nid personau sydd yn wrthwynebus i'w gilydd, ond drwy'r mab, sef drwy'r arglwydd Iesu, drwy'r gwaredwr, a thrwy'r ysbryd glân, i ni'n dod i ddeall yn well beth yw natur y Duw a greodd y byd. Y Duw sydd yn maddau ein pechodau, y Duw sydd yn trigarhau wrthon ni. Cariad tri yn un, ac yn fanna i ni'n dod i orffen ein hoed yma, y bore yma. A chanu y trydydd emyn sydd ar y pamffled, a prif emyn yn caneuon ffydd yw 38. 38. A gan i fynnwr i wawdur yr emyn yma, Gwilym Hiraethog, sef llywydd cyntaf undeb ran i bynwyr, bydd gwybodaeth yn dathlu canmlwyddiant a hanner i sefydlu y flwyddyn nesaf yng Nghaerfyrddin. Beth bynnag, i ni'n gorffen yr oedfa drwy ganu emyn 38, cariad tri yn un at yr euog ddyn. Cariad heb ddechreuad arno, cariad heb ddim diwedd iddo. Cariad gaeth y clod, tra bod nef yn bod. 38, y trydydd emyn.
Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda ni o'r awr hon i byth. Amen.